Абзиара шәымаз иаҳзыӡырҩуа зегьы, Аԥсуа радиоҟны аиҿцәажәара иаамҭоуп уажәы, дышәсырдыруеит ҳастудиаҿы иаҳҭо ҳасас, ааигәа Мрагыларатәи атәылақәа рҿы Аԥсны ахада ихаҭарнак ҷыда Баграт Рашь-иԥа Хәытаба дыҟоуп иахьа ҳастудиаҿы. Баграт Рашь-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Шәареи сареи шықәсыбжак ҵуеит ушьҭа шәнап иану аус ахырхарҭала ҳмеицәажәеижьҭеи. Сгәы иаанагоит, аҵыхәтәантәи шықәсыбжак аихшьаалақәа ҟаҳҵозар, Аԥсни ааигәа Мрагылара ртәылақәеи рыбжьара аполитикеи, аекономикеи, акультуреи рхырхарҭақәа рыла ашьаҿа ҿыцқәа ыҟоуп ҳәа. Шәаҳзалацәажәар ҳҭахуп, ҳзыӡырҩцәа зазҿлымҳахаша, ҳтәыла иахәаша аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны имҩаԥысуеи Аԥсны акәша-мыкәша? Иҭабуп. Абзиара шәымаз зегьы. Адәныҟатәи русқәа рполитика иадҳәаланы иахьа Аԥсны анҭыҵ ҳара ҳхы иаҳархәаратәы иҟоу аҳәынҭқаррақәа маҷӡам. Аԥсны ахьыԥшымра агара азыҳәаноума, егьырҭ ахырхарҭақәа, акультура иадҳәалоу, аспорт иадҳәалоу, егьырҭ иҵегьы ҳара Аԥсны иахәаратәы, Аԥсны азыҳәаны аӡыргара бзиа азҭо аҭагылазаашьақәа ԥаҳҵаратәы алыҵшәа бзианы иҳамоуп. Убри ҳхы иархәаны, ҳаԥхьаҟа иҵегьы аус адҳаулароуп, иҳамоу ҳалыршаны, иҳамоу аҭагылазаашьа ҳалыршаны. Уа иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, ари Шьамтәыла Арабтә Республика ҳхьыԥшымра хазҵаз адагьы, иҵегьы ҳәынҭқаррақәа ыҟоуп ҳхьыԥшымра макьана ихазымҵазгьы, ихазҵаратә аҭагылазаашьагьы змоу, убырҭгьы ҳхы иаҳархәаратә иахьа алыҵшәа ҳамоуп. Уи азыҳәаны ӷәӷәала аӡыргара азҭо, ҳара ҳАԥсны наџьнатә аахижьҭеи иҳамоу, ҳкультура иадҳәалоу, ҳатрадициа иадҳәалоу абарҭ ахырхарҭақәа иҵегьы инарҭбааны, иадҳәаланы анҭыҵ адәныҟатәи русқәа рполитика аганахьала ҳхы иаҳархәаратәы. Даараӡа иҭабуп. Ҳәарада, шәара шәнапы иану аусқәа иҷыдоу аҵакы рымоуп, избан акәзар, Аԥсны адәныҟатәи аполитика еснагь имариаӡамызт. Ааигәатәи аҳәынҭқаррақәа рҟны ҳара, ааигәа мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа рҟны ҳара ҳдиаспора ахаҭарнакцәа хыԥхьаӡара рацәала инхоит, урҭ Аԥсны радыԥхьалара, иагьа имариамзаргьы, даараӡа ҵак ҷыда змоу аус акәны хаҭала сара исыԥхьаӡоит, сгәы иаанагоит, ус иагьыҟоуп ҳәа. Ҳалацәажәар сҭахуп уажәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны аспорт ахырхарҭала зегь раҳа аҵакы зманы ҳәа ззуҳәаша ахҭыс, уи абыржә мышқәак раԥхьа Казань иаатыз БРИКС ахәмаррақәа роуп, ҳәарада. Нас ара уажәы аҭоурых сагәылалан сара исҳәаӡом, шәа ишәеиӷьны иара сара исыздырӡом. 2006 шықәса рзы 10 ҳәынҭқаррак ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иалҵшәоу БРИКС, исҳәар ауеит, аартра официалтә хәҭаҿы имҩаԥысит ҳәа, ҳа ҳзыҳәан зегь раҳа ихадароу аус, ашьапылампыл асыҩ ду, уи уажә ититулқәа зегь ара реиқәыԥхьаӡара сара салагаӡом, Ахрик Цәеиба, аҳәынҭқаррақәа, иалахәу аҳәынҭқаррақәа рпарад аан Аԥсны абираҟ кны дрылагыланы дымҩасит. Ари аҩыза амҽхак ду змоу ахәмаррақәа Аԥсны алахәхара ҳтәыла адәныҟатәи аполитика анырра анаҭома, шәара шәгәаанагарала? Иҭабуп уи азҵаарахь сышәҭаз, хымԥада, ари акрызҵазкуа ахҭысуп, ари адунеи жәларбжьаратәи иахьынӡанаӡааӡо аҳәынҭқаррақәа раԥхьаӡа ауп ҳара ҳхы ахьалаҳархәыз, БРИКС 2014 шықәса Казань имҩаԥырго. Иашоуп, иаартны иуҳәозар, ари ҭоурыхла ҳара иаҳзаанхоит ари аҭагылазаашьа, ҳаԥхьаҟа, сгәы иаанагоит, иҵегьы ҳара ҳаспортсменцәа, ҳара ҳхы ҳахьалаҳархәыз, иҵегьы ҳаԥхьаҟа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ҳхы алаҳархәоит. Егьи ашықәс азыҳәан, ижәдыруазар акәхап, Бразилиа аҳәынҭқарраҿоуп иахьымҩаԥырго, сгәы иаанагоит уахьгьы ацара алыҵшәа ҳауп ҳәа. Уи адагьы, ахәшьара ду уоуҭаратә иҟоуп аԥхьаӡа инаргыланы ҳАԥсны абираҟ шәыршәыруа еицырдыруа ашьапылампыл асыҩ, ишышәҳәаз еиԥш, Ахрик Сократ-иԥа Цәеиба, ари иӡбахә зымдыруа Аԥсны адагьы, анҭыҵгьы иӡбахә зымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Совет Соиуз инаркны аахижьҭеи, иахьатәи аамҭа азыҳәан Урыстәылатәи Афедерациа ашьапылампыл асыҩцәа роума, егьырҭ аспорт ахырхарҭақәа рҿоума, дазымдыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Имаҭәа-ҩыҭәа аԥсуаҵас ибираҟ иаԥхьа игыланы, аартра БРИКС дахьцәырҵыз, ари ахәшьара ду амоуп, ари крызҵазкуа хҭысуп. Сара хаҭала исҳәар сҭахуп, уаанӡатәи спортсменк иаҳасабала, аспорт иазҟазаз иаҳасабала, иҵегь инарҭбааны апропаганда аҳасабала иаҭахуп Аԥсны амҩаԥгара, избан акәзар, уи апропаганда ҳара ҳҿар аспорти абаҩрҵәыреи азҟазаҩцәа иҵегьы зҽазыҟазҵалара зҭаху, иҵегьы зхалазырхәра зҭаху рзыҳәан ҳара ҳҿар иахьа ҳара ҳамчи ҳалшеи аԥхьаӡа инаргыланы изыдҳәалоу абаҩрҵәыреи аспорти роуп. Убри инамаданы иахьа БРИКСгьы имҩаԥырго ара Аԥсны ақалақь хадара, ақалақь цыԥхьаӡала адәахьы идыргыло, нас аекранқәа рҳәоит, аекранқәа рҿы иддырбаргьы алшон, ҳажәлар ирбаратәы, нас ҳажәлар зықәрыҟоу дыҟоуп, ихәыҷқәоу дыҟоуп, ари нас аҭел иаҭаху змам, нас зегьы ирымаӡам аҭагылазаашьа иахәаԥшратәы. Убырҭқәа егьырҭқәа ирыхәаԥшратәы аҭагылазаашьагьы ԥырҵыр ҟалон, аха нас ҽакала нас аҭагылазаашьақәак ыҟазар ҟалап, уи нас зегьы иаҳдыруоуп. Аха ҳаԥхьаҟа иҵегьы адунеи жәларбжьаратәи аспортсменцәа, ҳаимадара Аԥсны иҟоу аспортсменцәа егьи нас иҵегьы аҽарҭбаара аҭахуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан, хымԥада ауадаҩрақәа ыҟоуп адунеи жәларбжьаратәи аспортсменцәа Аԥсны иҟоу реимадара хәыҷык аҭагылазаашьақәа уадаҩуп. Уи инамаданы зегьы иахьа изыбзоуроу аҭагылазаашьа аԥҵара, абаҩрҵәыреи аспорти аҳәынҭқарра еилакы иҟоу, аҿар политикеи, аҷкәын қәыԥш дызхагылоу Ҭарашь Хагба иусмҩаԥгатәқәа ахәшьара асҭоит, ибзианы даҿуп, иҵегьы аԥхьаҟа инарҭбааны аҭагылазаашьақәа ҟаҵатәуп, еиҵыхтәуп, ари нас, урысшәала иуҳәозар, анаука ҳасабла даараӡа инырҵаулан иҟоу ауп. Убырҭқәа егьырҭқәа нас иахьа ҳара ҳаспортсменцәа рықәгылара ари иҟоу адунеи жәларбжьаратәи аспортсменцәа ахьалахәу, уаанӡатәи 20-25 ҳәынҭқарра алан, уажә иахьа ишыжәдыруа, 90 ҳәынҭқарра еиҳауп. Уа аспортсменцәа еиуеиԥшым, даараӡа аԥхьахә бзиақәа, аԥхьахә ӷәӷәақәа згахьаз уаанӡатәи олимпиадақәагьы аныҟаз, абарҭ аамҭа азыҳәан зхы бзианы иаазырԥшызгьы абра иқәгылон. Иахьатәи аҭагылазаашьа иҟоу зегьы ижәдыруоуп, ҳара ҳаспортсменцәа, ииашаны исҳәоит, ибзианы макьана иааиуеит. Ишыжәдыруа еиԥш, ҩыџьа ахԥатәи ҭыԥқәа ааныркылахьеит. Ҳгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы аԥхьахә бзиақәа ргап, иҵегьы рыҽдырӷәӷәап, иҵегьы ахьтәы медалқәа ҳзааргалап ҳАԥсны азыҳәан, Аԥсны ахьӡ аҳәара азыҳәан. Даараӡа иҭабуп, Баграт Рашь-иԥа, оумак ала ибзиан инҭырҳәцааны шәалацәажәеит, насгьы аԥхьаҟатәи аԥеиԥшгьы аналитика азышәуеит. Абра ишәҳәоз акызаҵәык еиҭа зҵаарак сызцәырызгаз, абри ҳаспортсменцәа рықәгыларақәа, реихьӡарақәа излахәу аусмҩаԥгатә дуӡӡа, сгәаанагарала, абри ахҭыс ианааҳхыслак, абри аурысқәа толчок ҳәа шырҳәо еиԥш, даараӡа стимул ҳасабла ирзыҟаларан иҟоуп ара аҩныҵҟа аспорт знапы алаку аҿар. Избан акәзар, ас еиԥш алшара раԥхьаӡа акәны иҟалеит ҳаспортсменцәа рзыҳәаны аԥсуа бираҟ шьҭыхны ари аҩыза аусмҩаԥгатә алахәхара. Уаанӡа гәкажьрақәак ыҟазаргьы, ара аҩныҵҟа ауп нас, уаҳа ҳабалахәхо ҳәа. Уажәы агәыӷра ыҟоуп, ари раԥхьатәи шьаҿоуп, шәара ишышәҳәаз еиԥш, анаҩс иҵегьы ҳаҽҳарҭбаауеит ҳәа. Ҳәарада, еилкаауп ари аҩыза аусмҩаԥгатә дуӡӡа иалахәу ауаа рхыԥхьаӡара шаҟа ирацәоу, ҳара ҳҟынтәи мацара, агха смыхьуазар, 62-ҩык аспортсменцәа ыҟоуп, 13 спорт хкы рхырхарҭақәа рыла урҭ Аԥсны ӡырыргоит, абокс, ашахматқәа, адзиудо, акарате, абаскетбол, афутбол, самбо уҳәа. Самбо анысҳәа, ара ҳаԥсуа спортсменцәа ирыцуп аԥышәа змоу азыҟаҵаҩцәа, еицырдыруа ҳаспортсменцәа, Рашь Хәытапа, Борис Багаҭелиа зҳәаз еиԥш, урҭ роуп самбо азыҳәан аџьазтә медал згазгьы раԥхьаӡа адныҳәаларақәа изҭаз. Абри зхысҳәаауа, абри зегьы, ҳаспортсменцәа уа зынӡа уадаҩрак рымаӡамкәангьы иҟаӡам, избанзар ҳаӷацәа уаҟагьы рнапқәа наӡоит, рыбз аларҵоит зҳәаз еиԥш. Ақырҭцәа сынтәа ицәырыргаз адисциплинақәа иаҳа имаҷуп, агха смыхьуазар, хырхарҭак рҿоуп иахьалахәу. Шәгәаанагарыла, ԥырхага рзыҟаҵома абарҭ, ҳаспортсменцәа ирԥырхагахаша акыр рылшома? Мап, ирԥырхагахаша акагь рылшаӡом, избан акәзар, адунеи жәларбжьаратәи арегламент ишаҳәо, аспорт ахырхарҭақәа ақәгыларақәа азин ахьроуо, заиавка ҳасабала ианрыдыркылалакгьы, нас анапы аҵаҩра аныҟарҵалакгьы аамышьҭахь, ари аурысцәа ишырҳәо шәымдыруеи, после драки кулаками не машут ҳәа. Ақьаад иананырҵалакгьы, уи аамышьҭахь иуҭаху ҳәала, уи нас ҭагылазаашьа даҽа хырхарҭак змоу уоуп. Ҳара ҳаспортсменцәа иахьа рцара, аԥхьатәи алфавит аҳасабла Абхазиа ҳәа ахьӡ ахьаҳәазгьы, уигьы акраҵанакуеит. Ақырҭқәа, нас, арҭ ишыҟоу шәымбои, нас, аполитика иадҳәаланы, џьоукы аполитикцәагьы ҽакала ицәажәоит инааны, ақырҭқәа рганахьала, аха сара издыруеит, знык-ҩынтәым сара санықәгылозгьы аамҭа азыҳәан ақырҭқәа рҽаладырхәуан. Рхы иара аспортсменцәа, азыҟаҵаҩцәа роума, нас атренерцәа захьӡу, аполитика иадҳәаланы рхы иакәымкәа имҩаԥырымгаӡацт сара сахьынӡақәгылоз. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны сгәы иаанагоит, аспорт иадҳәаланы ақырҭқәа аспорт иалоугьы, ҳара ҳаспорт азыҳәаны иакәым рхы мҩаԥыргаӡом. Сара уи здыруеит, уи уажәы иӡырганы сцәажәоуп ҳәа џьоукы ргәы ианамгааит. Сара издыруа ауп, аспортсменцәа дара-дара нас аибабара рыбжьоуп, еибадыруақәагьы ыҟоуп, егьуп, иаҳараӡак зегь зыртоутоу, зегь зырчақьу аполитикцәа роуп. Убри инамаданы ҳара ҳаспортсменцәа иахьа иахьықәгылоу, Қырҭтәылантәи нас аӡәык имҳәар, аӡәык иҳәоит, уи ус иҟоуп аԥсҭазаара аполитика ҳасабала, аспорт аганахьала сгәы иаанагоит аӡәгьы ԥырхага шизамҭо. Аха ҳара хәыҷык урҭ иҟарҵаран иҟоу, урҭ ирҳәаран иҟоу ҳакәымкәа, ҳара ҳаҩнуҵҟа, ҳара Аԥсны, адунеи жәларбжьаратәи аспорт аҭагылазаашьа иахьымҩаԥаагаша, абри аспортивный международный соревнование захьӡу иахьымҩаԥаагаша аханаргылатәуп. Избан акәзар, 10 000 еиҳауп аспорти абаҩрҵәыреи рҽазыҟарҵоит иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Иазхаӡом ҳхәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо. Иҳамаӡам адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа ахьымҩаԥааго, международного уровня захьӡу. Абарҭқәа, егьырҭқәа ацәажәара ҳаҟәыҵны абри хәыҷык ҳҽазаҳкроуп. Ҳкультура, ҳаспорт, ҳатрадициа, ҳашәаҳәара, ҳакәашара, есқьынагьы аполитика адәныҟатәи русқәа зегь зырҽеиуаз, зегь зырҭбаауаз абарҭ ахырхарҭақәа роуп. Даараӡа иҭабуп, оумак ала зҵакы ӷәӷәоу ажәақәа шәҳәеит ара, ҳкультура, ҳатрадициа, ҳбызшәа, урҭ зегьы уахи-ҽни ҳазлацәажәо роуп, аха ацәажәараҟны инхоит абарҭ ҳусқәа. Шәгәаанагарыла, иахьа, нас, ҳәарада, уи аамҭа иагаз, ажәытәра иалаӡыз, ииашангьы ҟалап иалаӡыз, иахьа актуалра змам традициақәак ҳцәыӡзаргьы, зыда ԥсыхәа ҳамамгьы иахьа ҳампыҵашшара иаҿуп. Шәгәаанагарыла, аглобализациагьы ҳхы ацәҟәымҭхакәан, аха убарҭ ҳатрадициақәагь раанкылара азыҳәан, аиҳаби еиҵби зҳәаз еиԥш, уи иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп, аиҳаби еиҵби рызҵаарақәа, реизыҟазаашьақәа рымҽхак оумак ала иҭбаауп. Уи мацара акәӡам, аԥсуара, аԥсуаа рморалтә кодекс иаҵанакуа ахырхарҭақәа рацәаӡоуп, иԥхашьароуп ажәа инамаркны. Шәгәаанагарыла, иҳалшои ҳара иахьа аҿар аглобализациа ацәҟәымҭхакәан, аха абри рмилаҭ хдырра иузаҟәымҭхо иадҳәало ҳаԥсуарагьы пату ақәырҵо, ирдыруа, зегьы рхадароу инарыгӡо рааӡараз. Уажәы иааркьаҿны убри иадҳәаланы азҵаара исышәҭаз ак шәзеиҭасҳәоит, иааркьаҿны. Абри адунеи аҳәынҭқаррақәа ҭагылазаашьақәа иҟоу жәдыруеит, ҳәынҭқаррақәа ԥыҭк ыҟоуп еилашуа, аибашьрақәа ахьцо ыҟоуп. Убри инадҳәаланы сазааҭгылар сҭахуп Шьамтәыла Арабтә Республика. Ртрадициеи ркультуреи абри дара рдинхаҵара ада абри атрадициа акультура захьӡу иахыҵуеит 5000 еиҳауп. Абри аҭагылазаашьа иахьатәи иаԥырҵаз аполитика иадҳәаланы аибашьрақәагьы иҟаз, уи адгьыл ахьыхҭырго рҳәеит, уи агаз иадҳәалоуп рҳәеит, уи абылтәы иадҳәалоуп рҳәеит. Еиҳараӡакгьы зегьы зыдҳәалоу ртрадициеи ркультуреи аԥыргара рызегьы иахдырбгалар рҭахын егьырҭ аҳәынҭқаррақәа иҟаз, Америка нрыдкыланы. Иахьа убри аԥхьа инаргыланы ртрадициагьы ркультурагьы абри аиқәырхара ианаԥшьырга, иӷәӷәахо иалагеит. Иашоуп, хымԥада, аибашьра иара атәы ҟанаҵоит, иара атәы гоит, аха уи иахәамԥшӡакәа рҳәынҭқарра рыхьчеит. Ҳара ҳатрадициа, ҳара ҳкультура шаҟа иҳахьчо аҟара еилых ҟамҵакәа, убрысҟаара ҳаргьы ҳаӷәӷәахоит, егьырҭгьы даҽа бызшәак ала ҳацәажәара иалагоит. Аспорт аганахьала, иахьа ишыжәдыруоуп, ари ҳатрадициа уаанӡатәи наџьнатә аахижьҭеи ҳара ҳаспорт, ҳара ҳхатәы спортгьы ҳаман. Нас традициатә спорт захьӡу, аԥсуа спорт иадҳәалаз, хылԥа харсоума, каршәоума, бӷарҵоума ақәԥара, абырҭқәа, егьырҭқәа, нас рызегьы ҳаԥхьаҟа иҵегьы арҭбаара аҭахуп. Убри иавагыларагьы сара бзиа избоит, сара схатә спорт иадҳәалоу, убри иавагыларагьы асҭар сҭахуп, нас ааигәа ишәаҳазаргьы акәхап, иара убри афедерациа иаԥшьыргаз, дызхагылаз абри Адгәыр Гәымба, ҳашьа, ара шәеиҳаб иоуп, издыруеит, абригьы авагылара иаҳҭоит, иҵегьы инарҭбааны, нас абри Кавказ ажәлантәқәа иаҵанакуа убрахь ҳцаны, нас аицлабрақәа мҩаԥаагаратәы, убрагьы ацхыраара асҭоит, абас аҭагылазаашьа сымоуп, абас агәаҳәара сымоуп, абзиабарагьы сымоуп. Абри зегь зызку ҳара ҳатрадициа иаҵанакуа, ҳара ҳкультура иаҵанакуа абри аиқәырхара. Избан акәзар, ҳара иахьа, ишԥашәасҳәари, усҟара ҳажәӡам, макьана ҳқәыԥшуп, хәыҷқәакгьы ҳааӡоит, абри ҳхәыҷқәа идҳарбаша ҟалароуп. Нас ҳара ҳаамышьҭахь ҳара ҳхәыҷқәа урҭ рхәыҷқәа идырбаша ҟалароуп. Ҭоурыхла мацарала ирзаанҳажьуоуп раԥхьаҟа дара иныҟәарго. Ари иахьатәи аамҭа азыҳәаны уаҵәы ак дҳмырбар, уаҵәы ашьҭахь ак дҳмырбар, нас уи аамышьҭахь ирԥеиԥшхои, урҭ рхәыҷқәа ирԥеиԥшхои, абарҭқәа егьырҭқәа зегьы шәаны изаны ҳазхәыцны, ҳажәҩахыр еибаркны, дус илшо ҳаивагылан, уара иулшои сара сылшои ҳәа ҳлеивагыланы, ҳаԥсадгьыл, ҳажәлар, ҳаԥсуа жәлар, ҳхәыҷқәа зегьы абри еиқәырханы ҳаԥхьаҟа иныҟәаҳгалароуп. Даараӡа иҭабуп. Сара сгәаанагарала, ҳара ҳазлакурорттә ҳәынҭқарроу ала, ҳара ҳбиуџьет хазырҭәаауа ахырхарҭа хадақәа иреиуаны, атуризм злаҟоу ала, абри ишәҳәо зегьы аҩныҵҟа инхо, аҩныҵҟа ауаа ҳәа ззуҳәаша, аҩныҵҟа инхо ауаа, абри зегьы анрыдаҳгало аамҭаз, адәнынтәи арахь иаҳҭаауагь ҳрызхәыцуазароуп. Ҳбысҭа зыда ԥсыхәа ҳамам, ҳбысҭеи ҳҟәыдеи ргьама иаша инамаркны, убырҭгьы Аԥсны иазку аинформациа иаша рдыруазароуп. Ара акьакьа еидҳәалоуп, ҳәарада, Баграт Рашь-иԥа, уи сара ишәсырҵома, шәара ихазынахәха ижәдыруеит, избанзар, иааҳакәыршан аинформациатә еибашьра цоит, ҳара ари аибашьраҿы, бџьарла аибашьраҿы аиааира ҳгеит, аха аинформациатә еибашьраҟны аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыҩныҵҟа ҳара ҳаҵахо ҳаауеит. Сгәы иаанагоит, ҳабжьы заҳауа уи гәалсрала ирыдыркыларым ҳәа, избан акәзар, ус иҟоуп, аҭоурых аганахь, ҳкультура аганахь, аџьыки аџьынџьыхәеи инрымаркны зегь ҳамаркырц иаҿуп. Ҳара уи иаԥкны макьана иаҳҳәахьоу ҳәа оумак акгьы ыҟаӡам. Анцәа иҳәаат, абри шәареи сареи иаҳҳәаз, ҳазлацәажәоз абыржәы, ииашаҵәҟьаны абри шәара ишышәҳәаз еиԥш иҟало, ишьақәгыло, даҽа маҷк еиӷьны агәцара акраҳҭуа. Аҳҭо, ирласны ушьҭа ҳдырраҭара ҳаркәшоит, сызлалагаз атемахь сгьежьыр сҭахуп, шәара шәнапы злаку аус иазкны даҽа зҵааракгьы сымоуп. Шәареи сареи аҵыхәтәан ҳанеицәажәоз, ишәҳәеит ааигәаӡа ишымҩаԥыжәгаз Москва Шьамтәылатәи ацҳаражәҳәарҭаҿы аиԥылара, уи аиԥылара лҵшәақәа макьана ишыҟамлац, аха ахырхарҭақәа аиԥылараҟны шәызлацәажәоз даараӡа ишыҭбааз. Ушьҭа еихшьаалак ҟаҳҵартә еиԥш аамҭа цахьеит, убысҟан зыӡбахә ҳамаз аиԥылара алҵшәақәа иума? Шәызлацәажәоз убри аиԥылараҿы шәнапы зҵажәуаз аиқәшаҳаҭрақәа аҿиара роума? Ҳзалацәажәома ари атема? Ааи, ҳалацәажәоит, хымԥада, аха абри уаанӡа ибҳәаз убри хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп, абри Ҳәарада, са сгәы иахәоит. Ҳџьынџьыхә ҳамаркуеит, егьи ҳамаркуеит аныбҳәа. Убри исҳәар сҭахуп сара, иҳамаркуазаалакгьы, иҳамазкуазаалакгьы, ҳџьыкҵәаҵә еиԥш ицаҳәцаҳәо иҟалагьы, иҟоу анроулакгьы, нас рызегьы рҽеиқәыркуеит. Уи азыҳәаны аӡәгьы кымзарак агьҳамеигӡом, ҳара ҳџьыкҵәаҵәа шцаҳәцаҳәо еиԥш, ҳара ҳцаҳәцаҳәо ҳаидгылар, ҳажәҩахыр еилаҵаны, нас ҳааигәарагьы аӡәгьы дзааиӡом. Шьамтәылатәи ацҳаражәҳәарҭа, Урыстәыла иҟоу ацҳаражәҳәаҩ ҳасабла иҟоу уа, Башар Џьафар изыхьӡу, 15 шықәса иреиҳауп иареи сареи, нас ҳаиҩызцәоуп, уаанӡатәи Америкагьы аус иуан иара, абри спецпредставитель в Сирии в ООН захьӡу, убра аус иуан, ауадаҩрақәа ӷәӷәала ихигеит, ҭыԥ ирҭаӡомызт, имҩа ркуан, дааҭыҵны километрак, 2 километрак раҟара еиҳаны дныҟәаргьы ҟалаӡомызт, акаамеҭ изааргон. Иареи сареи аицәажәара еиҳараӡакгьы ҳамаз, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ахьыԥшымра хазҵаз аҳәынҭқаррақәа иҟоуп. Имаҷу, имаҷым ҳәа акәӡам аус злоу, фба-бжьба ҳәынҭқарра ыҟоуп. Абри фба-бжьба ҳәынҭқарра иҟоу ахьыԥшымра хазҵаз, азҵаара ықәсыргылеит, аҳәарагьы исҭеит, нас Шьамтәылатәи ахада диацәажәара азыҳәаны, Шьамтәылатәи ацҳаражәҳәарҭа Аԥсны иаадыртыртәы. Избан акәзар, ҳара Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа даараӡа ибзиоуп. Сара Урыстәыла арбџьармчқәа рҿгьы ауп арра сахьыҟаз. 18 шықәса Урыстәыла рбираҟ кны сықәгылон адунеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа рҿы. Адунеи чемпионатқәа рҿы хԥа сҽаласырхәхьеит, ҩынтә ахԥатәи ааныскылахьеит, зны саиааихьеит. Сара Урыстәылатәи аҳәынҭқарра азыҳәаны абираҟ сара пату ақәсҵоит, убри гәадурала егьышьҭысхуан сара. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны дызусҭазаалакгьы аӡәгьы игәы иаанагар ҟалаӡом, сара даҽа акала срыхәаԥшуеит ҳәа Урыстәыла Афедерациа, избан акәзар, уи уахь аӡәымзарак аӡәгьы сара сганахьала акгьы изыҳәаӡом. Избан акәзар, еиҭах исҳәоит, присяга захьӡу абри арраҿы инеиуа, аԥсадгьыл ахьчара зегьы уоуп иахьасҭаз, егьи хымԥада, сара сыԥсадгьыл, сара сахьааӡаз, аԥхьа сгылоит, уи ҳәарадахума. Ацҳаражәҳәарҭақәа ахьыԥшымра хазҵаз Аԥсны иаарттәуп. Никарагуа ыҟоуп, Венесуела ыҟоуп. Ҳара Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭада Аԥсны акагьы ыҟаӡам. Южная Осетиа захьӡу ацҳаражәҳәарҭа ыҟоуп, иҭабуп, ҳашьцәа роуп, аха урҭгьы хтәоу ахан аҿы ииашаӡам. Арегламент ҳасабла ииашаӡам аҭыԥ иахьтәоу, избан акәзар уи арбџьармчқәа иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы иҟоу абарҭ, нас, ахьчара азин змоу рҿы убри ахан атәоуп ацҳаражәҳәарҭа ахьыҟоу. Ари нас иаартны усҟан аӡәгьы имҳәацзаргьы ҟалап, аха ҳара ҳаԥхьаҟа адунеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа рганахьала убри иадҳәаланы, адунеи жәларбжьаратәи аполитика иадҳәаланы ҳалацәажәозар, иаҭаху шаҭаху амҩа иқәҵатәуп. Ари анс иҟазаат, ас иҟазаат, уаҵәы временно, иахьа временно, нас уаҵәы ҟалап, нас уаҵәы ашьҭахь ҟалап шаҳҳәоз, 30 шықәса еиҳауп. 50, 60 шықәса ашьҭахьҟа ҳацәхьаҵны ҳаҟоуп. Егьырҭ адунеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа аԥхьаҟа ицахьеит, ҳара ашьҭахь ҳаҟоуп макьана. Убри инамаданы ацҳаражәҳәарҭақәа иҵегь егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿынтә иара иаартра аҭахуп. Ари аӡыргара ҳасабала иҟоуп. Дара ара иаадыртуа ацҳаражәҳәарҭақәа, дара рыцҳаражәҳәарҭақәа рҿы еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥаагаратәы лҵшәа ҟалоит нас иҵегьы. Абырҭқәа егьырҭқәа инрымаданы ҳара ҳаиԥылара зыдҳәалаз еиҳараӡакгьы нас Шьамтәыла Арабтә Республика ацҳаражәҳәарҭа Аԥсны иаадыртратәы. Уи инамаданы егьырҭ Шьамтәыла Арабтә Республика аҭагылазаашьа, ҳара ҳаизыҟазаашьа ҳхы иархәаны, иҵегьы ҳаԥхьаҟа Аԥсны аӷьаԥшымра ахарҵаратәы аҳәынҭқаррақәа, нас аӡәык-ҩыџьак иҳамоу абырҭқәа егьырҭқәа, нас иареи сареи ҳрылацәажәон. Иара нас ари ашықәс азыҳәан ааигәара ахь даара иҭахуп, сасра даҳзаар иҭахуп, нас ааԥхьарагьы исҭеит, нас иаҳбап ааигәа ахҭысқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоу иҟалараны иҟоу. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аиҿцәажәара азыҳәан, хра злоу, зҿлымҳара зуҭаша шәҳәоит еснагь. Сгәы иаанагоит, иаҳзыӡырҩуа гәахәала дула шәыбжьы раҳауеит, ишәҳәо рыдыркылоит ҳәа. Сара хаҭала ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, еснагь шәахьаарту азыҳәан, мап ааԥхьара иахьацәышәымкуа азыҳәан, ажурналистцәа рацәажәара еснагь шәахьазҿлымҳау азыҳәан. Иҭабуп шәаргьы, абзиара шәзыҟалааит, есқьынагьы мҩамш шәымазаат, шәусқәа зегь маншәалахаат. Абзиара шәыгымзаат, ҳаҭыр зқәу ҳзыӡырҩцәа, сара ишәгәаласыршәоит, Аԥсуа радиоҟны ишымҩаԥысуаз аиҿцәажәара ҳастудиаҟны дсасны дшаҳҭаз, ааигәамрагыларатәи атәылақәа рҿы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭарнак ҷыда Баграт Хәытаба. Сара аиҿцәажәара амҩаԥгаҩ, ажурналист Елана Лашәриаԥҳа, бзиараз ҳәа шәасҳәоит анаҩстәи ҳаиқәшәарақәа рҟынӡа.